komprondé te ainda no ta tin niun kòmbersashon i ta notable ku den MOU no tin pará niun kaminda ku PDVSA lo invertí, sino mas bien ku lo kòmbersá riba futuro di isla. Ke señor Archie por bisa mi respecto esei? Lokual mi por bisa ta ku ta tin diferente kòmbersashon ku a tuma lugá entre e tim multidisiplinario ku Gobièrnu di Kòrsou a instituí i tambe e tim ku PDVSA a instituí. Ke men tin kòmbersashonnan ta tumando lugá i e notisianan ku mi a bin ta tende en todo kaso ta ku ta notisianan positivo i nos tin planifiká pa den e próksimo dos simannan Komo Konseho di Minister nos haña un presentashon di e e tim multidisiplinario ku nos a instituí en kuanto di e progreso. Kimen por spera ku ku PDVSA lo invertí den isla anto? No, e e MOU no ta pa yega na un invershon. E MOU ta pa bo prepará e proseso ku tin ku bai tuma lugá pa buska un, laga nos bisa, un di di tres partner, esun ku tin ku bai invertí òf a lo ménos un di tres partner i en todo kaso tin kòmbersashonnan andando en kuanto di esei tambe. Ke men e e kontesta ei, e pregunta mi no por kontest'é awor aki pasobra nos no ta asina leu ainda. Tin kòmbersashonnan ta tumando lugá si. Danki. Señor Minister, mi ta kere abo na kabes di gabinete aki i koalishon aki ku ta karga bo boso asignatura. Mester por ta na altura di e spanning i tenshonnan ku tin na e momentunan aki entre partidonan di koalishon pa loke ta nombramentu di dos persona den e komishon ku mester bai evaluá e leinan di konsenso. Bo opinion riba esaki i ta bèrdat ku tini un sort di impase? Un sort di impase? Bon, en todo caso den Conseho di Minister nos a delibera ayera riba e e punto aki y bo por bisa cu Minister di Husticia tin su opinion con el a cana, el a splica tambe con el a cana henter e e caminda aki y en todo caso mi persona y di mes otro ministernan tambe tin nan opinion. E tempu ei, ku tabata dia dies i diesun di yulei, no a kai un desishon di parti di Konseho di Minister. Lokual a sosodé ta ku dia diesun di yuli, e djabièrnè ei, ta tin un reunion di Konseho di Minister di Reino planifiká, kaminda e tópiko aki tabata riba agenda. I gobièrnu di Kòrsou no a yega dor ku e e konsepto dje instrukshon etc. A yega poko lat, e djaweps. Nos a hasi un ke otro via di medionan elektróniko, via di email, i einan ta tin un, laga nos bisa, un deliberashon kaminda al final e votonan a tabla. Keme nos a vota via di mail. Anto e voto na a tabla, anto esei ta nifiká ku no tin un desishon di Konseho di Minister. Anto e siman despues, lokual nos a hasi, nos a elevá e asuntu aki pa un kòmbersashon, pa kombersá esei den esfera polítiko, ke men bou di e lidernan polítiko. Nos a duna tur informashon i despues nos no a tende nada mas, ke men e asuntu ei Tabata for di e tempu ei ke men nos ta for di manera diesocho di yuli, e periodo ei e tabata riba agenda di lidernan politico y ya na cierto momento mi tambe y otro ministernan tambe a keda a mira e nombernan etc ta circula den publicidad, locual ami por bisa ku en todo kaso pa lokual ta trata e e nòmbernan, e komposishon, e konstelashon di e komishon aki di parti di Kòrsou ku no tin un desishon di Konseho di Minister ku ta ku ta apoyá esaki. Si tin hende ku ta bisa ku tin un desishon, lo mester ta un desishon ku mi firma riba dje i ami lo tin hopi gana e orei pa nan saka e desishon pone riba mesa pa mi por mir'é, pasobra ami sa sigur ku no ta tin un un desishon al respekto, pasobra mi tin tur e emailnan. kaminda netamente ta tin kuater voto pro i kuater voto kontra. Nos tabata ocho minister e tempu ei, anto esei signifiká ku e votonan a tabla, anto esei signifiká ku no tin un desishon al respekto. Mi por kontinuá ku siguiente pregunta? Djis pa yuda mi. Si no ta di un desishon, anto esaki no ta wòrdu kargá dor di Konseho di Minister anto? Di Kòrsou, korekto. Si. Si no tin un desishon, esei ta nifiká ku e e parti di e pasobra ta bon pa tòg duna un splikashon ku den e e lei di konsenso tin pone bon kla ku ta e ministernan, onze ministers, den e kaso aki e ministernan di hustisia, nan lo sòru pa un relato di e evaluashon yega serka e e parlamentonan di e diferente paisnan. Pero tin pone bon kla despues ku ta e e paisnan, de landen, ta esnan ku konhuntamente ta disidí òf ta determiná en kuanto di e temanan ku ta bai evaluá, e kriterianan di evaluashon i e konstelashon di e komishon di evaluashon. Anto de landen en todo kaso pa lokual ta trata nos interpretashon, mi interpretashon ta, esei ta nifiká bon kla ku Konseho di Minister mester tuma un desishon, anto mas ainda fo'i ora algu tin ku bai Konseho di Minister di Reino, esei ta nifiká ku Konseho di Minister di Kòrsou tin ku tuma un desishon, anto manda un instrukshon al respekto pa e minister plenipotensiario. I dor ku nos no a yega na un desishon, en di mes tampoko no a bai un instrukshon. Danki. Eigenlijk mi kier a bai riba e punto ei, pero tòg laga mi puntra algu adishonal pasobra e kosnan aki ta keda manera sorpresa hopi bia. Koalishon ta traha huntu, tur siman nan ta reuní. Tipo di kosnan aki un ta lòbi bai otro i mi tin tal plan, mi tin tal kos, promé di di presentá nan ta ku e kos ni ta funshoná. Bon, mi ta kere e pregunta ei tin ku wòrdu dirigí na na lidernan di di koalishon. Ami por splika kiko nos di Konseho di Minister a hasi i na sierto momento nos a pidi pa pone e asuntu aki riba agenda di lidernan di koalishon i nos a duna dokumentonan al respekto. Pero e asuntu aki tin ku keda atendé einan. I ta p'esei ayera tambe nos a yega na e mesun konklushon den Konseho di Minister ku tin ku finalisá e proseso den e setting ei, mirando ku tin diferente posishonnan polítiko ku a keda tumá tambe. Anto e ora ei ta mihó pa atendé den e setting polítiko di koalishon. Pa basta tempu señor Rashis Kòrsou ta pendiente pa un lei di petroli. Den ki fase e ta? E kos no ta andando òf e ta awantá un kaminda somewhere? Bon, esaki e proyekto di lei tin hopi tempu na e Hunta Konsultativo ku ta Raad van Advies. Nos a komprondé ku dia diesinku di desèmber, ke men komienso di e siman aki, a keda di trata e E proyekto di lei aki pa nos ta spera yega na un konseho final pa ku e asuntu aki, pero nos no a haña e informashon si esei a sosodé òf nos no a haña e dokumentonan korespondiente. Pero nos ta konvensí ku Hunta Konsultativo tin atenshon pa e proyekto di lei aki tambe. Señor Nicolas. Señor Minister, si ta asina ku Konseho di Minister no a tuma un desishon ora ta trata e konselashon di e miembronan na nomber di pais Kòrsou, esei ta nifiká ku nos tin ku konsiderá ku señora Römer por lo pronto no ta miembro di e komishon? No, mi no por duna un komentario riba esei dor ku mi no a mira un nombramentu di di nun persona. E e documento cu si m'a mira ta un nombramentu di e dos presidentenan, pero di e miembronan individual mi ta supone cu esnan di Corsou lo mester a keda nombra via di un decreto gubernamental y si esey a keda firma Conseho di Minister lo mester a haña un copia y Parlamento tambe. Te asina leu cu ami ta na altura mi no a haña mira e dekreto aki. Pero un bia mas, e asuntu aki mi no ke bai duna hopi komentario riba dje. Nos a tuma un desishon komo Konseho di Minister ku nos ta mand'é den e òf nos ta warda e setting polítiko. Di lidernan den e kaso aki kaba di diskutí i deliberá riba e issue aki ku tin basta tempu riba nan agenda. Un otro pregunta no, kon nos tin ku interpretá ku un un minister ku ta forma parti di señor Asje su gabinete a bini ku un nòmber ku e por tabata sa na modo di bisa ku e ta problemátiko pa señor Asje su partido den e kaso ki señor Begina? Bon, esei ta un pregunta ku tin ku keda dirigí na e minister en kuestion. Ami ke kita for di e diskushon pa lokual ta trata nòmber di hende. Ta p'esei te awe ami no a menshoná niun nòmber. No ta bai pa e personanan, no ta bai pa si nan ta kapas si òf nò. Ami sigur no ta bai drenta den e diskushon ei, pasobra ami ta konvensí ku nos tin hopi hende kapas na Kòrsou. E punto ta ku na sierto momento a bisa legumai e, laga nos yam'é e konfrontashon entre si ku nò, ku tabata tin for di 2009 etcetera bin ariba i ban trapa Kòrsou. Anto si na cierto momento tin dos posicion, dos puesto, anto nombra dos persona cu tin un bista, un link cla cu un dje bandanan, so si ta cu no ta mescos, anto e ora ey nos tin cu surpasa Esei anto significa nos mester por yega na personanan, laga nos bisa cu ta independiente den sentido cu nan no tabata di link ni cu si ni cu no, pero nan ta wak e asunto di un forma obhetivo, un forma cu ta pa Corsou. Anto esei ami en todo caso, si ta ami ta tin e e responsabilidad directo ei lo a haci y no ta di papia so, pasobra t'esei ami a haci. M'a bay un conferencia di Reino na juni y m'a cana un caminda totalmente transparente. Un caminda caminda nos a cana y nos a duna tur claridad y splicacion. Nos a busca un mandato kico nos ta bay conferencia di Reino cune, e constelacion di nos delegacion cu nos a bay e conferencia di Reino cune. Nos a leg esey voor, nos a share esey cu Conseho di Minister y hasta tambe den e setting politico. Ke men ora Corsou na juni a bay conferencia di Reino, Nos ta tin, nos a representá Kòrsou huntu ku nos delegashon, nos ta tin un mandato aprobá dor di Konseho di Minister, aprobá dor di koalishon, e setting polítiko, i meskos ta konta pa e delegashon tambe. Anto ami ta kere, i esei ta mi opinion, ku ta e kaminda ei ta e kaminda pa kana ora bo ta trata sigur Asuntunan, laga nos yam'é nan sensitivo polítikamente. Ta un asuntu ku den e akuerdo di gobernashon ku nos tin ku ehekutá ta ta poné di un forma, anto ta importante pa ora ta trata e tipo di tópikonan sensitivo tene kuenta kuné. Señor Asjes, siman pasá den e konferensia di prensa a deklará ku den e periodo di e gabinet Schotte a disparsé 294 mion florin. Awor señor Schotte mes ta konsiderá esei komo un mentira i asta ta pensando di lanta un kaso. Señor Prome Minister ta dispuesto pa rektifiká loke señor Prome Minister a splika siman pasá? Bon, si señor Eikelenboom bai wak e tape kiko m'a bisa siman pasá, e palabra desaparesé en todo kaso ami no a us'é, ami a papia bon kla di défisitnan i ta un echo i sifranan di nos kuentanan anual i tambe di CFT ta preba bon kla ku entre. 10 di òktober 2010 pa final di 2012, si bo konta tur e défisitnan bo ta yega na un sifra di 294 mion florin. Esei ta un echo, p'esei ami ta para kompletamente tras di lokual m'a deklará siman pasá i mi por preba esei bon kla ku dokumentonan i sifranan konkreto. Señor Van Dam. Señor Asjes, Señor Asjes, e siman aki ta tuma lugar un reunion di CTO, Caribbean Tourism Organizations, na Virgin Islands. Un di e topiconan, Corsou ta participa den e reunion, un di e topiconan ta un tiki controversial, e ta relaciona cu legalisacion di marihuana na e islanan Caribense. Mi sa meneer ta na altura, pero mi punto ta, tabata un topico den Conseho di Minister of Corsou a bay numa pa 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 tende of Corsou a tuma un decision riba e topico? No, Corsou no a tuma niun decision riba e topico, Corsou tampoco no a delibera riba e topico, a lo menos Gobierno di Corsou, y te asina leu cuminsa Gobierno di Corsou no tin un representante presente na e e reunion aki. Nos Minister di Desaroyo Economico y Turismo ta na Corsou actualmente, ke por ta tin un persona di Oficina di Turismo cu t'ey presente, pero den e organo cu ta tuma decision ta Ministernan di Turismo ta tuma decision al respecto. Señora Vondra. Bon tardi. Minister Asjes, nos a, Premier Asjes, dispensa. E voorstel di e Rijkswet Sanctiebeleid a yega Kòrsou kaba? Sí, e nos a haña un notifikashon ku a manda e e proyekto di Lei di Reino aki pa Parlamento di Kòrsou. Anto kiko ta precies e pasonan ku tin ku wòrdu tuma awor aki? Pasobra e voorstel t'ei, e tin para voorstel riba dje, ke mi no sa si tin palabrashon òf por kambia algu òf por bisa algu, mi no sa kiko e ta e pasonan ku ta mester tuma wòrdu tuma awor aki. Bon, ta Parlamento di Kòrsou tin ku kana su kaminda, kaminda ora tin un lei di Reino ku ta keda presentá, ta asina ku e Komishon Sentral tin ku duna su punto di bista. E ta hasi esei pa medio di un relato ku Parlamento ta trata, anto e relato ei ta keda mandá e ora ei pa Parlamento Hulandes. Parlamento di Aruba, Parlamento di Sint Maarten tin ku hasi meskos i na sierto momento tin un tratamentu den Parlamento Hulandes, anto konforme statut e parlamentonan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten por manda representantenan, nan ta yama nan bijzonder gedelegeerden den statut pa partisipá na e deliberashon den Parlamento Hulandes, den Tweede Kamer. Anto na sierto momento ta trata i ta vota pa ku e lei di Reino aki. Sí, señor Asjes, bon tardi. Bo gobierno a bini cu e proceso di nation building, aunke mi ta tende demasiado di dje, bo a bini tambe cu dialogo nacional. Awor, si mi pone tur cos ten hunto, na momento cu start un discusion cu awor a start cu e comision cu a keda nombra of cu ta bay keda nombra aki pa evalua e consensonan, e leinan di consenso, bo no ta sinti somewhere cu e cu e intencionnan di nation building cu tur e cosnan ey, cu e tipo di actitud cu ta bin padilanti e no ta doorkruisen cu nan. Na cua actitud señor E ta referi? actitud di di laat bisa e miembronan di bo partido of e gobierno mes cu ta forma parti di dje cu reviva e cuenta si cu no atrobe. Siendo cu bo ta pretende cu bo tin bo ta traha pa nation building toch, uni pais, dialogo nacional cu tur e cosnan ey. Bon, ami por papia pa Conseho di Minister y den Conseho di Minister en todo caso no ta tin un discusion publico riba e asunto aki. Mescos cu ayera nos a sinta di un forma acuerdo, nos a nos a debati cu otro, nos por ta diferencia di opinion cu otro, pero esey ta nifica cu nos ta bay den prensa bay ataca otro of bay reclama otro. Nos ta nos ta atende. ku otro di un forma korekto i esei netamente ta kuadra den e e proyektonan, inisiativanan ku nos a presentá komo gobernashon, komo Gabinete Asjes, e inisiativa di Diálogo Nashonal Kòrsou ta avansá ku ta kanando bon. Nos tin un reunion di Diálogo Nashonal mañan un biaha mas atrobe. Anto tambe e parti di e trayekto di Nation Building nos ta bib'é den sentido ku nos ta nos ta kana e kaminda ei konforme tambe. Awor ei m'a indiká netamente ku e gobernashon aki, e gabinete aki, e koalishon aki ta formá riba netamente laga e asuntu di sí ku nò pa pasado anto ban pa Kòrsou. Anto ta den e kuadro ei nos a bin ta traha i mi ta mi ta hasi un apelashon públiko tambe na tur esnan den polítika ku realmente tin nan kurason na e lugá, anto Kòrsou na promé lugá pa Legumai e asuntu di si ku no. Anto pa nos ban pa Kòrsou pasobra e kos mas malu ku por pasa ku Kòrsou awor aki ta ora ta bai kai bèk den si ku no i ami en todo kaso mi no ta kere ta esei ta e direkshon ku laga nos yam'é politika na Kòrsou tin ku kue ta p'esei ami ta mi no ta bai duna deklarashon al respekto pero simplemente indikando Kiko kon ami a kana tempu di e konferensha di Reino, m'a duna algun splikashon i banda pa lokual ta trata sobrá e asuntu ta riba agenda di lidernan polítiko i nan tin ku kaba di atendé e asuntu aki. Señor Asjes, dor ku ta keda papia ku tin kandidato ku ta na nòmber di Sint Maarten, tin papia tambe ku na Hulanda tuma sierto desishon. Mi pregunta ta ku si e otro instansianan, den kaso di Hulanda, gobièrnu di Hulanda i Sint Maarten, si nan mantené sierto kandidatonan, Kòrsou mester ta di akuerdo òf Kòrsou a bisa sa kiko, mi ta sòru pa e kandidatonan ku ami ke anto e otronan wak ku nan ta hasi. Bon, e for di e e desishon pa ku e e totalidat aki, ke mene instellingsbesluit, laga nos yam'é asina, ta e ministernan di hustisia ta nombra e dos presidentenan di e komishon i e respektivo ministernan di hustisia ta nombra e miembro, por ehèmpel pa lokual ta trata Kòrsou, ta e minister di hustisia ta nombra e miembro di Kòrsou i e miembro remplasante di Kòrsou. Pero promé ku esei por tuma lugá den sentido ku e e instellingsbesluit ta keda aprobá, Konseho di Minister di Kòrsou mester tuma un desishon al respekto. Di manera ma ma indiká no ta tin un desishon di Konseho di Minister di Kòrsou al respekto. Anto t'esei ta e, laga nos bisa, e e e e bottleneck den henter e asuntu aki ku a a duna ehekushon na algu ku ya no tin un desishon di gobièrnu di Kòrsou komo base. Anto t'esei tin ku bai wak kon kon ta tene kuenta ku e e aspektonan ei. Feliz tardi Minister Presidente pabien na mi meos. Minister Presidente den Conseho di Minister a papia tambe tocante di grabacion cu a keda publica den e reunion cu tabata tin cu CFT? No, esey no a bin dilanti. Minister, un pregunta. Prome ku señor Elmi Wiels a fayesé, tabata tin un diskushon entre señor Asjes ku señor Wilsu relashoná pa e posishon di prome minister? No, no ku ami ta na altura di dje. Mientras boso a hasi un evaluashon di e tantu lunanan ku e gobièrnu aki ta sintá i Kiko ta e konklushon di dje? E intenshon ta pa den e siman benidero, ke men otro siman, nos tin un retrèt pa por bisa komo Konseho di Minister i nos bai evaluá e akuerdo i programa di gobernashon den sentido di kiko nos a logra te ainda. Pa lokual ta trata e parti di ehekushon, kiko falta pa logra, kiko ta e puntonan ku falta pa logra, anto kiko por logra ainda. Den sentido si bo tin mas o menos un dos aña pa bai, kiko ainda bo soporta bon por logra tur kos ku bo a pone pa bo logra den e akuerdo i programa di gobernashon. Ke men kiko falta pa logra ta e totalidat ku falta, anto dentro di esei kiko ta e puntonan urgente ku en todo kaso nos lo ke finalisá. Anto a base djesei nos nos lo sigui traha e ora. Ke men un un retrèta esei tuma lugá djarason awor. Señor Asjes por indiká pa señor Asjes mes kiko ta e puntonan ku ke mira lográ den e periodo aki? Bon, mi ta preferá pa laga e retrèta tuma lugá. Kada ministerio aktualmente, ke men e minister i su ministerio, ta inventarisando tur e i hasiendo tur e preparashonnan al respekto, anto pa ora e retrèta kaba nos lo tin un presentashon ku nos ta bai duna i asina tambe ku nos por informá e komunidat un laga nos bisa mas aleu di kiko eksaktamente unda nos ta awe i kiko a logra komo totalidat, komo gobièrnu. Nos ta pidi dos tanda di pregunta. Señor Adam, señor Sparen. Señor Asjes, relashoná ku e leinan di konsensus no, gobièrnu por haña kualke konseho di parti di Banko Sentral riba e leinan aki? Dikon mi ta hasi pregunta? Pasobra durante di rueda di prensa ultimo e direktor di Banko Sentral a bisa ku mester tene kuidou kon ta bai atendé ku e leinan di konsensus nan aki. E kontesta ta no. Un otro pregunta. Tabata tin pendiente finansiamentu pa kompania Aqualectra hopi ratu. Den ki fase e parti ei ta? Mi no por duna e kontesta pasobra mi no tin e informashon. Aqualectra ta kai den kartera di Minister Jardim. Meneer Asjes, permiti mi e siguiente pregunta. Mi tin e idea ku mi impreshon ta ku e echo ku señor Navarro a bai di akuerdo ku e kandidatura di señor Begina, ku bo por kompar'é ku un hende sa ku na modo di bisa meneer presidente ta vegetariano, pero el a regalá meneer un bòn pa bai un steakhouse. Señor Asjes ta di akuerdo ku e komparashon ei? Ami ta kere ku ta importante ku ora bo ta traha huntu ku bo ta konsultá ku otro. T'esei en todo kaso ami a hasi ora m'a bai konferensha di di Reino i hopi bia den gobernashon, in het Nederlands nan ta bisa bo draagvlak zoeken, buska respaldo Bou di bo koleganan, buska respaldo polítiko i buska respaldo den nos komunidat. I hopi bia e e kos mas importante ta pa bo duna e mensahe ku nos ta ban pa Kòrsou. Mi ta bolbe ripití ku e i dikon mi ta ripití esei pasobra ta Helmin Magno Wiels di felis memoria i mi persona a negoshá pa e movementu ku a postulá mi pa forma e gobièrnu aki i e pensamentu básiko tabata ta di tur banda, legumai e guera di sí i nò i ban pa Kòrsou. Anto esei ta e base di e akuerdo di gobernashon ku a keda firmá. Anto e ora ei e ta importante pa bo mantené semper e pensamentu Ban pa Kòrsou. Anto ta den e kuadro ei ami a bin ta operá i ami lo keda operá den e kuadro ei. Ami no ta bai partisipá di ningun manera pa e asuntu di sí ku nò bin bèk, pasobra e kos ei lo ta sumamente malu pa pa futuro di Kòrsou. Nos ta nos a bin ta traha den pas i trankilidat i nos ta na víspera di un desaroyo sumamente positivo ku ta bai hiba nos na e prosperidat. Anto un asuntu di sí ku no meimei no ta bai hiba nos na prosperidat. Esei mi ta konvensí di dje i ami sí ke sigui traha pa nos yega na e prosperidat. I mi ta spera hopi otro polítikonan, mandatarionan, parlamentarionan ku mi. Tras di mesa, señora Dunker, yega na un de mic please. Señor Prome Minister, bon tardi. Mi tin un pregunta. Sifranan ta mustra ku tur aña riba Kòrsou tin 18 hende ta fayesé pa motibu di polushon ku ta wòrdu kousá pa medio di isla. Den mi opinion esaki ta un problema mas grandi ku e problema ku ta tuma lugá na e momentu aki den tráfiko, e mortonan den tráfiko. Kiko ta lokual ku gobièrnu ta bai hasi pa solushoná e problema aki? Bon, den kuadro di e e diskushonnan, e deliberashonnan pa ku e proseso di futuro di refineria, ke men henter e proseso di modernisashon di nos referia, refineria, e punto mas importante ta e parti di sòru ku e problema di medio ambiente ta keda solushoná. Tin e pensamentu i ta trahando duru riba esei pa usa liquid natural gas, LNG, por ehèmpel. Esei lo solushoná pa gran parti e problema di medio ambiente. Ke men henter e proseso di modernisashon ku e tim multidisiplinario ta kanando, nan ta kanando di un forma ku tin ku atendé i solushoná e problema di medio ambiente. Anto e ora ei, di mes den e senario ei, e problema ei lo no mester t'ei. Señor Prome Minister ta bisa ku e problema ei lo no mester t'ei. Señor Prome Minister ke men ku esaki ku e polushon lo wòrdu hibá atras òf e ta wòrdu eliminá kompletamente? Bon, m'a papia di solushon di e problema di medio ambiente. Ora mi bisa esei, mi ta lokual mi ke men ta ku e parti di polushon no t'ei mas. Ke men ora bo usa un otro tipo di di supstansia, por ehèmpel LNG na lugá di fuel oil etcetera, ta prebá ku e e polushon ta baha enormemente. Ke men tur e trabounan ku e tim multidisiplinario ta hasiendo ta tene kuenta ku e Problematica di polucion y ta tene cuenta cu nos medio ambiente. Señor Van Dam. Señora Voorbraak. Premier Asjes, e siman aki e business case di Natams mester a wordo, e mester ta cla. Mi no sa si tin informacion over di esey. Gobierno a bay den Tams anto wak si nan por yuda kon drecha nan eigenlijk kon wak mihó pa nan hasi nan nan business. Mi no sa si tin un rapòrt kaba òf nan mester ta kla dia 5 di sèptèmber nan a palabrá di ta kla. Mi no sa si tin informashon. Bon, nos a haña un presentashon kòrtiku ayera durante di Konseho di Minister. Mi no por bai den detaye dor ku e e presentashon òf e E rapòrt no ta kla ainda, pero sí nos a haña un bista di sifranan, laga nos yam'é provisorio, men sifranan te ainda ku ta riba mesa, pero e trabou no a finalisá, e rapòrt final ainda no ta no ta riba mesa. Pero sí mi por bisa ku e situashon finansiero ta malísimo básikamente i ku pa hopi aña no tin kuentanan anual, etcetera. Señor Vela. Sí, señor Asjes, biniendo bek tòg ke ta bai riba e mesun pregunta, e mesun issue. M'a komprendé ku awor ke a disidí ku ta bai diskutí e nombramentunan di señor Begina i señora Camelia Römer den samenwerkende partijen. Ta ken ta dirigí samenwerkende partijen i bo ta ferwagt ku einan sí ta bin un solushon? Bon, e úniko kos ku ami por bisa ta ku e asuntu aki, no awor, pero for di basta tempu pasá ta riba agenda di e setting di lidernan polítiko i en todo kaso nos komo Konseho di Minister nos ta warda e diskushon einan finalisá. Si e lidernan polítiko disidí ku nan ta mand'é samenwerkende partij, esei ta nan desishon. Te asina leu kuminsá e desishon, e deliberashon no a tuma lugá ainda te pa un desishon a kai etc. Señor Asjes, kuantu sèn ta bai paga e komishon aki pa e hasi e evaluashon di e leinan di proseso? Mi no tin informashon al respekto. Esei no ta pará den e dokumentashon ku ami a mira. Pues a keda rei, mi ta wak men preso rato si tin remarke final. Si no ere nos ta sera nos rueda di prensa, te aki nos a yega, nos ta yama boso danki pa boso presencia y te otro siman. Ok, danki.